Hello viewers, aji moi yate didi basket banai na thaka tai osor te ahi kena ase. To aji moi tai basket kinaka banai aro lua manu khan kina lobo paribo, etu khan sob tai logote hudishe. To tai koi di ase, moi apna khan ke etu tai para basket bana bi dikhai dibo. Aro tai laga logote etu banai na thaka khan bi kina lobo etu bi. Tai la number tu moi viewers khan lobole interest thaka khan lobo karne moi description te tai la number dali dibo. To tai logote contact kurina etu basket khan tu order kuribo paribo. Size aro color khan tu nijor la choice opor te thakibo. Kiman dangor chutu size lage apni khan la hisab te kobi. Aro color bi kina lage apni khan la design hisab te apni khan koi dibi. To tai banai kena thaka khan tu eneka ase. Etu khan ase, etu tu handle dhala nai. Aro etu wala toh handle dhali kena ase. Aro sabi eman sundur ase. Etu toh chutu khan ase, dangor bi banabo paribo, eneka ase. Aro moi la piche te bi bishi ase etu khan, eneka ase. Color alag alag bishi ase etu. Apni khan bi interest thakise koile tai logote contact kurina etu khan toh order kuri lobi de koina moi etu bi koi di ase. Etia toh garlic aro adwa main kuri ase. Aro yate tomato, king chili duita, pyaz, aro etu chutu hoile bi murgi mangso ase. Chutu etu banai na khabole ase de. Aro yate tel gorom kuri ase. Pyaz dhalise. Pyaz dhali kena olop eneka fry kuribo lage. Pyaz dhali kena bi olop deri eneka pakabo lage. Etu piche te bi alag ingredient khan bi eneka dhalibo lage. Etia raja mircha dhali dibo. Etu raja mircha ase, duita dhalise. Etia tomato dhali di ase de, tomato. Etu tomato dhali di ase. Pyaz, aru raja mircha, tomato tinta ekbar ena fry kuri dibo olop. Minute karne. Bhal para takhan pyaz, tomato, aru mircha bhal para pakibole dibo eneka kurina. Etia adwa aru garlic, losun tu dhali di ase. Paste kura tu. Kunba tu nijor la hisab te ase, kunba last khan bi dhali, kunba dhali di ase. Nijor la hisab te ase. Finally, etia moikhan mangso dhali di ase, murgi mangso. Etu duijon khabole ase dei. Etu mangso dhali kena bhal para eneka hilai dibo lage, eneka hoile sob taste toh mangso te ahi jabo. Aru apni khan la bana bi alag style thakibo, hoile bi moikhan eneka banai dei. Etia nimok dhali di ase. Just nimok dhali di ase eneka kurina. Etia haldi powder dhali dibo. Haldi. Eneka kurina aru bhal para hilai dibo. Etia chicken masala dhali di ase. Dhania powder olop dhali dibo. Dhania powder. Pani chili powder olop dhali di ase. Kurina bhal para hilai dibo, sob milai kena. Sob taste toh, sob eki logote bhal para jabo karne. Bhal para hilai dina, etia toh bhal para pakai dibo. Aji laga weather toh eman bhal ase dei, eman gorom bi nohoi, aru thanda bi nohoi, ena kurina eman bhal para aji toh ena thaki ase dei. Etu Dimapur laga weather ase. Sabji tu etia bon kurina olop pakai dibo. Etu laga neighbors khan para jackfruit laga etu di ase. Dia khan bi bishi thanks dei. Etia toh chawal dhulai ase, etia bhat banabole ase, chawal dhulai di ase dei etu. Chawal toh local ase, hoile bi bhal para dhulai dise. Kile koile first time nohoi, etia toh olop din hoi jaise, etu karne dhulai kena pakabo. Etu local ase dei. Etia chawal dikchi pakai di ase. Light di pakabole bhabise, hoile bi light jai jaise, kopal biya, etia gas di bhat aru etu mangso tu etu logote bohai di ase. Etia pakai rukhibo. Etia dal dikchi bohai dise. Bhat tu hoi jaise, etia thanda kura he rukhibo. Sabji tu kineka bhal para pakai ase, ekbar sai sabo dei. Bhal para paki ase sabji tu. Sabji pani khabole mon ja karne tu, etu pani karne tu, etu dal olop pakabo. Etu etia dhulai di ase dal tu. Yate chutu ekta ase, plum ase, bosti para pothai dia laga plum. Eman bhal tu nohoi, hoile bi khaile taste ase de. Aru yate duita cucumber ase. Eman moja para pani giri ase de, etia bi. Eman moja para pani giri ase. Thik para pani giri ase etia. Etu didi para basket bana la tu eneka start kuri de, eneka katibo rushi tu. Etia alag color ekta kati ase. Color mix kurina banabo ashi toh. Apni khan bi sai thakibi, tai kinaka banai etu sob manu ke dikhai dibo de aji toh. Etia toh rushi kata toh khatam hoise. Etu ase, etia tai didi banabole laga kati kena rakha toh yate ase. Etia tai kinaka start kuribo dikhai dibo de. Start kuri ase, etia basket toh banabole start kuri ase etia. Color mix ena rakhi kena tai start kuri ase, kinaka hobo piche te tai kena banai khatam hua tak dikhai dibo de. Basket banai kena kinaka hoi, etu basket tak bi piche te last te tai kena banai etu dikhai dibo. Ek side te rakhi thakishe aru etia tate tai rakha te enaka thali ase. Basket tu kina hobo, moi bi kina banai, eki logote ami khan sabo de, piche te basket kina olai etu dikhai dibo de. Etia ephale thali ase, kinaka olabo, ami sai ase de. Ami khan sob sai thakibi, piche te basket hua toh moikhan sai kena dikhibo, sai kena banai. Etia toh sai sai kena basket hua nishina ase de. Hoi ja bi dikhai dibo. Etia toh ek side, ek side te banai thaki na, join kuri di ase. Ena join kurile toh basket hoi jai koi. Etia toh basket hobo, hoi ja nishina dikhi ase. Rukhi rukhi kena tai bana saishe, etia toh basket hui jaishe, eman asurit de, najana manu khan moikhan karne toh, etia toh basket hui jaishe. Extra wala kata toh etia khotom hui jaishe, etia toh basket, eman bhal para basket hui jaishe, sabi, eman bhal, eman sundur de, eneka ase. Etia toh etu basket te handle lagai dibo, handle tu tai la rushi te etu pipe la bhitor te etu lagai kena eneka handle tu banabole ase. Etia pipe katishe na, thali tate thali kena etu basket laga handle tu eneka banai. Ek side laga handle tu hoi jaise aru etia ek side thali ase. Etia tu basket bana tu khotom hoise. Etia design banai di ase. Manu khan tu sob ki la saman hoile bi design thaka te hi lage, etu para yate sundur hobo karne aru design flower tu banai di ase. Etia tu finally basket hoi jaise. Yate design di ase. Aru maiki manu khan tu bishi bhal lagibo. Eneka etu loi kena market khan jabo paribo. Etu etia banai di ase de. Etia bana full apni khan ke dikhai dia tu etia eneka last tak sai, dikhai dia tu etu ase de. Etu ase rushi khan tu eneka round round etu loi dukan para market para ena kini kena etia banai dia tu etu ase. Aru tai banai kena thaka khan etu khan ase. Bishi ase de. Aru size tu bishi pai jabo. Aru yate ase tai laga handle laga pipe tu ase. Etu color bi alag alag pabo. Kineka size lobo lagibo apni khan, apni khan la size, apni khan chutu lagise koile bi chutu pabo, dangor lage koile bi dangor pabo, medium bi pabo, design bi kina dibi koi eneka banai dibo paribo de. Eneka ase tai banai thaka khan tu. Bhat sat tu etia tu pakai kena khotom hoise. Etu murgi mangso ase, etu cucumber ase, etu bhat dikchi ase, aru etu dal ase. Aru raja mircha ase, puchile bi khai dibo. Simple para enjoy kuribole ase de. Aru video skip nakurina sai dia khan ke thank you janai di ase. Aro support kuri di thakibi. Aro aji laga video tu imani hobo. Aro next video te ami khan log kuribo de. Sob manu ke God bless.